Jafnvel Netri hefði átt að hafa vit á því að láta snarriðlugirinn að vera. Við erum náttali hérna af leikstjóra Júragarðsins, þetta er áhugafélag Mosfellsbæjar sem við ætlum að ræða við. Hvers vegna Júragarðurinn? Grunaði nú til að spyrja með þessa spurningum. Hvers vegna ekki Júragarðurinn? Segi ég nú bara. Jú, það eru risaðilur. Við erum að fást við risaðilur. En við erum fyrst og fremst að fást við mannlega tilfinningar. Funduðu þetta? Hvað var þetta? Hey, hvar er geitinn? Almáttugur. Ó, hann fór frá okkur! Hann fór frá okkur! Meiturðu þig, Jóhannes? Nei, haldum áfram. Næsta atriði. Næsta, já. En lífið lætur ekki stjórna sér, eins og hefur nú komið áfram, eins og segir í verkinu, þá er en brilliant setning sem að hann segir hann, Richard Attenborough í myndinni. Lífið finnur leið. Lífið finnur alltaf leið. Sama hvað bjátar á. Herra Hammond, við erum konið samband við umheiminn. Hvað var ég búin að segja þér? Veist, njö, þú voru að vera með smá ógn, titrandi, rífandi! Það var svo gaman að stjórna, að segja til og hérna, og leiðbeina og hjálpa. Að hérna, og þeir taka svo vel við öllu. Hún heldur að sér kom í lag, þá allt í einu kemur inn, allt í einu! Ekki svona, þú allt í einu kemur inn og henni bregður alveg rosalega! Skilurðu hvað ég er að segja, er ég eitthvað að það óljóst? Alltaf. Halló! Halló! Ef ég að tala óljóst! Gerum þetta aftur. Aftur í salnum. Gerum þetta aftur. Þegiðu. Þú þarna. Já. Risaðilan er eiginlega bara svona táknræn fyrir þær tilfinningar sem allar lífverur í rauninni þurfa að fást við sem að hafa einhvers konar, sem ég er ekki að tala maura. Þeir hafa ekki, hvað veit maður samt? Kannski eru tilfinningar ríkir maurar. Hún er veik. Eðlan er veik. Þetta var upp á tegundi mín þegar ég var lítill krakki. Hér eru einkennin. Jafnvægisleysi, andarteppa. Gerist þú sex vegna fresti? Augasteinninn er út þaninn. Nú er ég gáttaður. Hún er mjög veik. Það er bara svo margt sem tengir okkur við þessi dýr. Ekki kannski við þessi dýr, en okkur sem lífverur. Þögg litla stúlka. Sjón hennar byggist á hreyfingu. Herra Hammond, símarnir eru komnir í lag. Hringdu á meginlandi eftir skaðræðisþyrlunni. En nú hefur heyrst af því að ykkur hafi verið boðið að fara með þessa sýnu viðsvegar Evrópu. Þar á meðal til Tallinn og fleiri staði. Viltu segja eitthvað það? Ef við ekki bara segja það, að við sjáum bara til þegar það kemur. Takk að þið fyrir. Takk sem leys. Gott hjá okkur, strákur mín. Ef við ekki fara bara að fá okkur kaffi núna? Jú. Og eina sígó. Það er ég að skilja.